Mwaramutse amahoro groupe. Ego, hama ngira ndabereke utuntu tubiri ku vy'ukuri dusa 100%. Wa mugani wa YouTube ni copyright. Ngira ndabereke aka bitwa ngo Crude Tone. Aka ni Crude Tone, aka nako ni Crude Tone. Ego rero, utwo tuntu ku vy'ukuri, ewana, turiko turatanga amatone, turiko turatanga amatrone. Bisaba kugira ngo mukore kugira ngo mu ndwi imwe ubu bikuja itone 1.5, kandi tone 1.5 harimo USDT 7, 6, bivanye n'igihe zinganira. Sasa rero, ku bantu batarakora subscribe, ni mukore subscribe kuri Impano TV kugira ngo video yose tuzoza turashirako, ewana, ako kanya izoziraba igushikiriye, kugira ngo ibintu rero bigende neza. Reka rero tubandanye kugira ngo nabereke utu tuntu. Rero mu twinjira uja muri Trust Wallet yawe, ukinjirayo. Uja muri Trust Wallet yawe, ukinjirayo. Urabona yuko nshizemo password. Sawa, iyo rero ugeze muri Trust Wallet, nababwiye yuko ari tone hamwe na tone. Hama rero ikintu cukora, uca uhiga tone hamwe na tone, kubera ko reka tubanze dukoreshe tone. Tone ngiyi, tone ngiyi. Ego, ushaka rero gukoresha iyi tone, urayifyondako. Wamara kuyifyondako, uca ufyonda ahantu handitse ngo receive. Wamara kuhafyonda, uca ufyonda ahantu handitse ngo copy, ukaba utoye link. Iyo link rero iyo uyitoye, uca ufyonda kuri link mba natanze ku bantu bari muri group yanjye ya WhatsApp. Niho kenshi nkunda kubicisha cane. Uca ufyonda kuri group, kuri link, ugaca ushika ahantu bakubwira ngo shiramwo adresse yawe ya tone, ukayishiramo, ugaca ushiramo na password yawe ushaka kuzoza urakoresha. Iyo ushizemo iyo tone yawe, uca ugira ahantu, reka twinjire muri aka ka Crude Tone. Crude Tone. Rindira kaloadinge. Rindira gashike. Turindire gashike. Sawa, urabona rero please ko kamaze gushika. Urabona ko kamaze gushika. Turebe, katurebe, reka turebe guys. Rero murabona yuko maze kuronka amatone 0,6 kubandanya. Urabona no ngaha baguma bayakwereka, aha baguma bayakwereka. Rero ngira ndabereke utuntu tw'ingenzi dukurikira. Utuntu tw'ingenzi dukurikira, urabona kuri withdraw niyi aho ukwirije uca urotirira. Reka tuhafyonde kugira ngo tumenye vyinshi. Ego, iyo ufyonze nzere kuri withdraw, baca bakubwira, baca bakwereka ya adresse wakuye muri Trust Wallet yawe, baca bayikwereka, baca bakubwira ngo amount tone. Aha iyo wabikuje ushiramwo, uca usonda ngaha handitse ngo max. Ufyonze kuri max, amatone ufise aca yiyandika, si ngombwa uca urinda kuyandika. Nk'ubu urabona yuko jewe mfise ko 0,01 tone, ubona ntiharagera kurotira. Iyi rero minimum ya retrait ni 1.5 tone. Iyo rero wakwije 1.5, uca ugira ngaha kuri withdraw, ukaba urarotiye tone zawe, ubwo nyene ukaca uzigurisha, ewana, kuri Lumicash, akaba aragushikiriye. Rero ku bantu bashaka gutumira naho, gutumira ni muri utu tuntu utu aka. Iyo ugafyonzeko baca bakwereka, please wait. Urabona yuko baca bakwereka link, ukaca usanga ngaha kuri copy. Tayari aha uba wamaze gukopya link. Urabona benshi baguma barotira, n'abantu baba baguma barotira aba, urabona yuko ari ibintu vyiza. Aba n'abantu baba babaye registration. Sawa rero, ku muntu abona yuko yogakora, nagakore, nakubuntu, ntikasaba amahera. Nimukore kugira ngo ibintu bigende neza. Sawa.